Embora Jeová seja elevado, ele olha para o humilde. Davi reconhecia que Jeová o ajudava. Por exemplo, quando protegeu as ovelhas de seu pai contra o ataque de um leão e de um urso, Davi reconheceu que só tinha conseguido matar aqueles animais selvagens com a ajuda de Jeová. Ao vencer o gigante guerreiro Golias, Davi percebeu claramente a mão de Jeová o guiando. E quando escapou do invejoso rei Saul, Davi entendeu que tinha sido salvo por Jeová. Se Davi fosse um homem orgulhoso, ele com certeza ia querer levar o crédito por essas conquistas. Mas ele era humilde e reconhecia toda a ajuda de Jeová em sua vida. Qual é a lição para nós? Não basta só pedirmos que Jeová nos ajude. Também devemos prestar atenção em quando e como ele nos ajuda. Se formos humildes e reconhecermos nossas limitações, veremos claramente a mão de Jeová nos ajudando em situações que nunca seríamos capazes de resolver sozinhos. E cada vez que isso acontece, nossa amizade com Jeová fica mais forte.